Bonjour les amis, aujourd'hui on va faire une nouvelle vidéo, aujourd'hui on va faire du slime. Donc c'est parti, abonnez-vous dans ma chaîne, le monde d'Isora et likez cette vidéo, c'est parti. Ingrédients, un bol et une cuillère, de la farine, attends, bon je continue, j'ai entendu un bruit, de l'eau, deux petits verres, peu importe, de peinture, moi j'ai pris pastel, du bicarbonate comestible ou pas comestible, peu importe, et des paillettes. C'est parti. Donc on va déjà prendre ces deux verres et je vais commencer à verser le bicarbonate dans ces deux verres. C'est parti. Et oui, j'avais oublié, il manque le savon. Donc voilà, je l'ai pris, donc on va verser dans les deux. J'ai mis moitié-moitié. Maintenant on va verser les deux peintures. Bon, là je dois faire une partie 2 aussi parce que la vidéo elle dure pas très longtemps. Donc votez pour une partie 2. À tout à l'heure.